Besithi ngiyahamba ngiyazi ukuba ngithembele ngeNkosi. Lokhu izinto ziyenzeka ngiyayazi ukuba ikhona iNkosi izayimela. Exela uDavide esithi intonga yakho umsimelelo wakho uyangithumuzela. Ngoba ndihamba ethunzini lokufa alikho esababubi ngoba unami wena. Bazalwane ilizwi lomnikelo sifumana phakathi kwaseKolosini lesibili chapter 9 verse 6. Chapter 9, verse 6. Amen. Wasekorinte lesibili isahluko sesithoba verse 6. Indlela yokunikela. Qondani ke lento lo uhlwayela ngokuvimba wovuna kwangokuvimba. Nalowo uhlwayela ngesisa wovuna kwangesisa. Verse 7. Ilowo makanike njengoko agcine ngako enhliziyweni. Makungabi kokuphuma kabuhlungu nangokunyanzelwa. Kuba uThixo uthanda umphi ochwayithileyo. Unako ke uThixo ukukhukumisela kuni ubabalo lonke, ukuze nithi nihlala ninako nje ukwanela konke ngeendawo zonke, nikhuphumele emsebenzini wonke olungileyo. Njengokuba kubhaliwe kwathiwa, wasasaza wapha abasweleyo, ubulungisa bakhe buhleli ngonaphakade. Sesitheleleni ke baqoleni, siyabonga sesizwile okuthembekile njengazonke. Siyabonga Nkosi, siyabulela babonamandla. Sesihleli phansi lile Nkosi wakho ubenyulile ukuthi Somandla athethe izwi lakho kuthi sasikhona Somandla silalele siphulaphule ngenhliziyo zethu bawehlumkileyo ukuze sive ukuthetha kwakho. Sincede ke Somandla, sendifundile izwi lakho saliva sonke ulubonamandla. Chukumisa njalo enhliziyweni zethu ukuze silenze izwi lakho Nkosi, ngoba izwi lakho elinguwe elikuthethileyo udingeka ukuthi sikwenze. Sincede ke Baba, sikelele konke ngegama leNkosi uKristu. Amen. Sicela sithole pha verse 7. Uthi elowo makanike njengoko agcine ngako enhliziyweni. Makungabi kokuphuma kabuhlungu nangokunyanzelwa, kuba uThixo uthanda umphi ochwayithileyo. Haleluya. Makungabi kokuphuma kabuhlungu nangokunyanzelwa. Amen. Kuba uThixo uthanda umphi ochwayithileyo. Amen bazalwane. Amen. Bazalwane, lenkonzo yomnikelo inkonzo lapha kuwe. Lenkonzo ifuna wena wedwa ungajongi into.
Kodwa ifuna wena ugcine enhlizweni yakho ubana uyafuna na unikela. Bazalwane, xa unikela awunikeli ukufuna ubonwa ngabantu. Unikela usenzela wena kuba uyayazi into efuna kuYesu Kristu. Amen. Uthi uverse 6 qondani ke lento lowo uhlwayela ngokuvimba wovuna kwangokuvimba. Nalowo uhlwayela ngesisa wovuna kwangesisa. Amen bazalwane. Bazalwane, phela ukuba uyazazi uba unemali yokunikela okanye kune-5 rand, kodwa wena waqonda ukuba mandinikele nge-1 rand, uyitye imali, awunikelanga bazalwane. Amen. Iyafana wathi udlale ngemali yakho. Ngoba phambi kobusuku kaThixo ililize loo nto. Akho nto uyenzileyo bazalwane. Uba uyapha kuchapter 8 ithi inkomazelo yamahlwempu waseYerusalema. Bazalwane, abantu baseYerusalema abantu ababetshebile babenikela nge-thousands, imali ezinkulu kuba befuna ukuba bona babonwe ngabantu. Loo nto zange ibe yonto kuThixo, kodwa kwabakho umama. Lo mama wayenesenti bazalwane, imali yakhe yokuqala neyokugqibela, kodwa yena waqonda kuye enhlizweni ukubana mandinikele ngayo enye nenye ndizayibona kuYesu Kristu. Bazalwane, uthe akunikela lo mama uYesu Kristu waphakama wathi kubo bonke aba bantu balapha, kodwa ngulaa mama oyena mntu unikeleyo bazalwane. Ngoba uYesu Kristu umbonile ngaphakathi ukubana la 1 cent life yakhe leyana. Amen. La senti bazalwane imali yakhe yokugqibela unikele ngayo uYesu Kristu kube ethembele kuThixo. Ngoba bazalwane afuneka ngumandamani uYesu Kristu. Lo mama akunikela ngaye lesenti. Ithi iBhayibhile ubana ubutyebi bakhe bamultiplyeka ngaphezu kwaba bebenabo ubutyebi baseYerusalema. Amen bazalwane. Bazalwane, xa unikela sunikela ujongo makhelwane wakho okanye unikele ufuna ubonwa ngabantu, ngoba xa sewunikele ubone ngabantu unikele nge-10,000 yakho siyibonile, i-reward yakho sewuyifumene ngoku sakuphakela izandla sihlale phantsi. Kodwa xa unikele ugqibelele ngenhliziyo yakho uThixo uza kubonelela phambili. uThixo uyazazi izidingo zakho into efunayo apha kuwe. Bazalwane, ayikho loo nto yokuba kuthiwa xa unikele nge-10,000 uzawufumana imoto. Bazalwane, xa ufumene loo 10,000 ayinovela imoto ithi nje. Imoto uyayazi uYesu Kristu ukuba ukuze ufumane laa moto funeka uyisebenzele. Bazalwane, kwakuYohane chapter 2 verse 16 uthi njengoko uThixo ukuthanda kwakhe ihlabathi ude wanikela ngonyana wakhe ekuphela amazelo ukuze thina bakholwayo bangatshabalali koko babenengomobu ngaphakathi. Amen bazalwane. uThixo uYesu Kristu wanikela ngonyana wakhe wokuqala nowokugqibela. Akekho umnyana ngaphandle kwalo wabazalwane. Wanikela ngaye esazi izinto zalapha emhlabeni bazalwane. Kodwa uYesu Kristu akazange acinge kabili, wanikela ngoYesu Kristu ukuze mna nawe sizosindiswa bazalwane. Sibulele uYesu Kristu ngokuba seyibethelele nje emamezweni kungenxa yezono zethu. Bazalwane, asesinikela ngathi bazalwane. Amen. Bazalwane, asesinikela sifuna kabini. Iyafana ngokuba asewunikela ungagqibanga enhliziyweni yakho. Iyafana ngathi uzithathe wena bazalwane. Le nto ukuyifuna awunoyifumana bazalwane, ngoba iyafana ngathi noThixo uyamrobha apha bazalwane.
bazalwane xa sewunikela nomgcine kuwe enhliziyweni yakho ungajongi omnye umuntu kodwa sithatha isigqoko sakho bazalwane uyibambe imali yakho ucelele uyicelayo uThixo ukuze akuncede bazalwane. Bazalwane sicela ukhuphe umnikelo wakho sithandaze bazalwane ucelele uyifunayo uYesu Kristu uzonikela bazalwane ugqibelele enhliziyweni yakho ungajonganga kodwa lento ifuna wena bazalwane. Ngicela sithandaze bazalwane. Baba wethu siyabonga baba wethu siyabulela uNkulunkulu siyabonga moya engcwele wewethu uYesu Kristu wewethu uNkulunkulu baba wethu babothandekayo size phambi kwakho baba wethu silangazelele izwi lakho moya engcwele baba wethu babothandekayo ukumisa wena amandla yenelela baba wethu egameni likaYesu Kristu amen. Sacala sinikele wabantwana bakho baba wethu othandekayo sibenikele kule ndawo okukhulunywa senhliziyo baba wethu othandekayo yabesinkosi apho bathathe khona ube into yonke baba wethu oyingcwele nasezindlini Nkosi bangadingi into babe kube into yonke wadise somandla egameni lenkosi Yesu amen. Amen.
abantwana abancane bathandekayo emini kule ndawo nokunekule ndawo bathandekayo uSiphamahle bathandekayo abanazo ke bathi ngumiliya haleluya incediwe intombi Yesu haleluya ulithwele bazalwane haleluya lapha haleluya ngecebo lakhe haleluya ndimile kule ndawo haleluya I'm highly favored bazalwane haleluya uSomandla nami undikhethile ukuthi ndiphile haleluya bekhona bengafumenanga ithuba haleluya kodwa wandenzela umusa haleluya uze ndime kule ndawo haleluya ukhulu kuSomandla haleluya kweyami impilo haleluya usayinakekela mihla yonke haleluya inkathazo zimendleleni haleluya kodwa ngibulela yena abathandekayo haleluya ondiqhubekisayo ezintweni zonke haleluya nama ndizikwenza kade ke bazalwane haleluya safumana ilizwi lethu haleluya uEzekile haleluya uEzekile chapter 37 haleluya verse 1 haleluya saba phezu kwami isandla sikaYehova waphuma nami uYehova ndikumoya wandibeka entilini phakathi yona ke izele ngamathambo wandidlulisa kuwo wandijikelezisa ngenxa zonke yabona ebemaninzi kakhulu entilini leyo yabona ebeselomile kakhulu wathi ke kumnyana womntu ayakuphila na ke lamathambo ndathi Nkosi Yehova kwazi wena wathi kumprofeta phezu kwalamathambo uthi kuwo mathambo ndini liveli ilizwi likaYehova itsho inkosi uYehova kulamathambo ukuthi niyabona ndingenisa umoya kuni niyakuphila ke ndiyakunifaka imisipha ndimilise kuni inyama ndinaleke ngolusu ndifake umoya phakathi kwenu niphile nazi ukuba ndinguYehova sicela tatyani ngaleyo Baba uJehova unguNkulunkulu inkulu kwegama lakho Baba wethu phakeme eli ilizwi lakho Baba wethu namandla namhlanje kudale wena ukuba Thixo wethu kasibonisane ngalo Baba wethu namandla ke semile kumntanakho wena uJehova futhi uthembekile asinalo Thixo wethu elithemba salahla onke amathemba webonakala sabambelela kuwe ngoba siwabonile Thixo wethu amandla akho mfihle Baba unqabise Thixo wethu egazini lakho singaboni yena kodwa Thixo wethu sive wena kodwa uthetha ngaye ke ngalomlunga ugule kwasindlebe zalowana ukuze silive lingene izwi lakho ngoba izwi lakho kumele lenziwe ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha amen
wathi kumprofeta phezu kwalamathambo, uthi kuwo mathambonini, liveni ilizwi likaYehova. Haleluya. Wathi kumprofeta phezu kwalamathambo, uthi kuwo mathambonini, liveni ilizwi likaYehova. Haleluya. Wathandekayo uma uthatha uyijonga, haleluya, uyihlisa pha ezansi, haleluya, amathambo ayakaza, haleluya, uSomandla bathandekayo, haleluya, wasifezekisa iprofeto, haleluya, nawe sowukhona le ndawo, haleluya, uprofete, haleluya, uSomandla, haleluya, uyakwenza-ke ukuprofetileyo, haleluya, ngoba izwi lakhe linamandla, haleluya, iphile ngaphakathi lento, haleluya, uprofeti udala ukuphila, haleluya, bathandekayo uKristu, haleluya, impiliso, haleluya, nezinto esibhekene nazo, haleluya, uma uprofeta phezu kwesimo, haleluya, ukuthi simondlini, haleluya, angikudingi ngoba ngiboni, haleluya, uSomandla uthikovayo, haleluya, uthi profeta phezu kwalamathambo, haleluya, ayesemadala abazalwane, haleluya, ongasebothemba, haleluya, kodwa ashukuma, haleluya, ngesiprofeto, haleluya, ukhona le ndawo, haleluya, uSomandla bathandekayo, haleluya, nasesakisimo, haleluya, uma ungaprofeta, haleluya, uSomandla usipha igunya, haleluya, ukuthi siprofete phezu kwempilo zethu, haleluya, phezu kwezimo esijongene nazo, haleluya, bathandekayo, wathi kuwo, haleluya, profeta phezu kwalamathambo, haleluya, uthi mathambondini, haleluya, bathandekayo, uhlanganani, haleluya, uma ungaprofeti kwesakisimo, haleluya, i-possibility sawuhlala sinjalo, haleluya, bathandekayo, uthi yonke into, haleluya, isemlonyeni wakho, haleluya, konke ngomlomo kuyadaleka, haleluya, uma ubeka izwi laSomandla, haleluya, uthi mathambondini, haleluya, hlanganani, haleluya, mpilondini, haleluya, lungiseka, haleluya, simondini, haleluya, tshintsha, haleluya, utshintsho, haleluya, kwesisimo, haleluya, sekulogulayo, haleluya, uthi dimoni dini, haleluya, lokugula, haleluya, uyakukhupha, haleluya, ngoba ngomlomo, haleluya, uyadala, haleluya, uSomandla sincede bathandekayo, haleluya, esipha igunya, haleluya, usisebenzise, haleluya, uma ungalisebenzisi-ke wena, haleluya, angiyazi ukuthi uzokuthini, haleluya, uma uprofeta bathandekayo, haleluya, awuyidawuthi indaba yakho, haleluya, ngokwelizwi, haleluya, lesiprofeto bathandekayo, haleluya, basithatha ujonga, haleluya, lamathamba esolomile, haleluya, kungasathethwa nto ngawo, haleluya, kunezimo ezilukayo, haleluya, ukhona ukuthi ngeke siphinde sibuye, haleluya, sibuye esimeni, haleluya, kodwa namhlanje, haleluya, ngithi profeta, haleluya, phezu kwesibojongene nayo, haleluya, ngithi profeta, haleluya, phezu kwechallenge omelele nayo, haleluya, uSomandla eceda bathandekayo, haleluya, ngoba uthi konke, haleluya, ukudala ngomlomo, haleluya, yilento ukuthi yonke into ayithethayo, haleluya, iqiqile, haleluya, ngoba bathandekayo ilwimi, haleluya, linamandla, haleluya, mawuthetha into, haleluya, iyadaleka, haleluya, bathandekayo wakwazi, haleluya, utshintsha, haleluya, iwayini, haleluya, ngengezwi nje, haleluya, satshintsha zonke izinto, haleluya, ulwandle, haleluya, walivula bathandekayo, haleluya, ngezwi, haleluya, lavuleka, haleluya, esakisimo, haleluya, sithethele namhlanje, haleluya, usimondini awubhilongi kuwo, haleluya, nothapha kuwo, haleluya, ungazi kuwo, haleluya, uSomandla siceda ke bathandekayo, haleluya, namanizibande, haleluya, sabona ukugcinwa, haleluya, uSomandla sahamba nami, haleluya, Undini kumbuzo omkhulu
uyiqaphele into esiyithethayo kolwimi. Haleluya. Ulwimi linamandla. Haleluya. Masithethe ukuphila. Haleluya. Masithethe impiliso. Haleluya. Ngegama likaYesu sonke siyaphumelela kule ndawo. Haleluya. Ngegama likaYesu onke amakhamandela aqhawukile. Haleluya. Ngegama likaYesu indlela yethu iyawonke. Haleluya. Ngegama likaYesu konke kuyawukhanya. Haleluya. Umuntu kule ndawo uyawuphiliswa. Haleluya. Izicelo zakhe esenhliziyweni uThixo uzakuzoyenza zonke. Haleluya. Sithetha oko sinekholo. Haleluya. Nethemba uba konke kuyakwenzeka. Amen. Haleluya. Haleluya. Sizawugqitha siza kumfundisi wethu wanamhlanje uMshumayeli. Haleluya. Naye oncedwa inkosi. Haleluya. Sonke sincedwa inkosi kule ndawo. Haleluya. Sonke inkosi iyasithanda. Haleluya. So uyakwe umuntu nomona xa engalivalela kuyizwi lenkosi angayisheri nabanye abantu. Haleluya. Into ayinikwe enhliziyweni angayisheri nabanye abantu. Haleluya. Siyabulela kakhulu uDade uMbiliya. Haleluya. Usho uba wonke umuntu kule ndawo uyayazi uba xa ephuma apha makathethe impilo. Life wakho wonke ungaboyithethe nezanto ezincinci uma usithi ndiyabhoka uzobhoka manyani. Haleluya. Haleluya. Uqonda yonke into uyinikele kuYesu. Haleluya. Yonke into uyinikele kuye. Ungabhoka ungayithethi loo nto leyo, ungazibuyeli into ozithethayo. Haleluya. Umaye ndiyabhoka naye uthi hayi ithi mandife uzasiufe. Haleluya. Uzasiye ufe. Haleluya. Ndinetshomi yami eyaposta kuFacebook yathi kaloku hayi ubani ngasendife. Haleluya. 2 days after that wangena umuntu wadutyulwa endlini. Haleluya. Akasekho. Haleluya. So it's important uba into esiyithethayo siyingadi. Haleluya. Yonke into esiyithethayo iphuma emlonyeni wethu mayibe into entle, mayibe ngamagama athethekile. Haleluya. Amen. Sizawucela uMshumayeli. Haleluya. Ubhuphila. Haleluya. So, namhlanje siva ngoIzekile. Haleluya. Amen. Uphethe amathambo wathi makahlangane. Haleluya. Amen. So uthi makahlangane engenanyama. Haleluya. Kodwa kwadimana kwenzeka. Haleluya. Amen. Uthi uYesu uthi uThixo makaprofesaye kamathambo. Haleluya. Uthi makaprofesaye kamathambo. Into ezekile engazi ukudibana njani. Uthi uThixo profesaye kamathambo. Amen.
uthi nawe waprofesayo wahlangana haleluya thandayo uthi bakhethayo uthi konke ukwenzeka ukuze bamazi bawunguthixo haleluya futhi nizawudazi ukuba ndinguthixo kwenzekeni kwayo haleluya so uthixo zonke azenzayo ebomini bethu funa siyazi ukuba unguthixo haleluya yeyona nto nje uthixo ayifunayo ebomini bomntu wonke haleluya ufuna ukwaziwa haleluya amen nam haleluya andizukubambe kakhulu haleluya nam andingomntu othetha kakhulu haleluya sekuthiwa mandibuye ndizothandaze kumnikelo evena kunyukile ngayitheni haleluya ndithethe kuyesu amen haleluya kodwa sawuthetha ngako ukwazana nothixo haleluya athetha ngako apha haleluya amen sizawufumana izwi lethu apha kwi-1 Corinthians chapter 2 So in 1 Corinthians chapter 2, this is the topic about Christ crucified. And I, Peter, when I came to you, did not come with excellence of speech or of wisdom, declaring to you the testimony of God. For I determined not to know anything among you except Jesus Christ and Him crucified. I was with you in weakness, in fear, and in much trembling, and my speech and my preaching were not persuasive words or human wisdom, but a demonstration of the Spirit and of power, that your faith should not be in the wisdom of men, but in the power of God. Amen. Mna ke ndakubandizile kuni bazalwane, andizanga ngabugcisa ngabuthetha nabulumko, ndinazisa ubungqina bukaThixo, kuba ndagqiba kwelokuba ndingazi into phakathi kwenu inguYesu Kristu, naye ke ebethelelwe emnqamlezweni. Mna kuni ndafika ndaba ngothambileyo, onokoyika, onokugubha okukhulu, nokuthetha kwam nokuvakalisa kwam uKristu kube kungamazi koyisa ngabulumko babantu, bekukuqondakalisa komoya nokwamandla, ukuze ukholo lwenu lungabi sebulumkweni babantu, lube semandleni kaThixo. Amen. Ngicela uma muvitsha thandaza. I determined not to know anything among you except Jesus Christ and Him crucified. Yes. So Paul kabeyona ibalulekile kwezifundo zabo ngezinto Paul kabantu. Ibikwazana noYesu. Amen. Ibikwazana noYesu. Amen. Amen. Hallelujah. Ke ngokuthi
ukwazana noYesu naye futhi ebethelelwe emnqamlezweni. Amen. So uthetha apha kubantu xa bebeshumayela kodwa bengayenzi intshumayelo bayithethayo. Amen. Because uyatsho uba i-preaching yakho okanye ukuthetha kwakhe kambuze ngokomlomo okanye ngokuthetha. But ke wephakathi kwabo nekudemonstrate ngepower. Amen. Hallelujah. So uthi ke ngoku yena eyona ayithandileyo okanye adetermine uyazi Yesu Kristu enayo ebethelele. Amen. So nathi lesisilapha kwisidibene ngapipasini silapha ngekhaba Yesu Kristu ebethelele. Amen. Hallelujah. And uYesu Kristu ubethelelwa kwakhe emnqamlezweni ikhona into eyenzekayo, ikhona utshintsho lwenzekayo, ikhona into esayizuzayo ngokubethelelwa kwaYesu Kristu emnqamlezweni. Hallelujah. Kuba kuYesu Kristu bebekhona abantu Yesu Kristu engakaphili. Hallelujah. Engekafiki emhlabeni okudala kwakhona yena. Engekafiki apha le inyanga. Hallelujah. Bebekhona abantu kodwa ke uYesu Kristu engekazi ukufela abantu izomzana. Hallelujah. Ngoba thina sokuba njani ngoba abantu bebekhona before Yesu Kristu afike. Nathi ke uthina bakhona uYesu Kristu seyikhona. Into la yenzileyo sine access kuyo. Aba bona bebengenayo before Yesu Kristu afike. Hallelujah. Amen. Kuba kwi-Old Testament abantu babengenarelationship noThixo. Amen. So babelandela umprofeti othile oluwenguThixo. Amen. Ibe nguye ozothetha nabo on their behalf uYesu uthixo. Amen. Ukuze bakholise uzalo. Hallelujah. Kodwa bona bebengenayo relationship noThixo. Amen. And Jeremiah waprophesya ke ngokuza kwaYesu Kristu. Hallelujah. Wathi ngiyeza ilifa. Amen. Apho imithetho yakhe uzayibhala ezinhliziyweni zethu. Uthi umuntu akasoye ukuya komnye ukuze amazi. Uyawumazi. Amen. And umuntu akubeka ke ngokuba uyazi from abakhulu kwabo uyothi kwabaningi. Hallelujah. Uthi ngoku even nomntana omncinci ngamazi uThixo. Ayina age lento lena. Ngoku uyakwazi umazi uThixo. Hallelujah. And yonke lento yenzeke ngekhaya Yesu Kristu emnqamlezweni. Hallelujah. Ngoku sonke siyakwazi ukuba ne-opportunity yokuza straight kuThixo ngekhaya Yesu Kristu. Amen. Ngoku sine-access yokwazi ukwazana noThixo. Amen. Hallelujah. Kudala bengamazi uThixo bebelandela nje imithetho. Hallelujah. But thina ngoku sinenxeba yokwazana noThixo. Amen. Hallelujah. So ke ngokuthi ikhona lento ifike benefit kuthi kwazana naye noThixo. Amen. That means ikhona lento siyiqoqiswe ngayo. Hallelujah. Esinoyisebenzisa ukuze sikwazi ukwazana noThixo. Amen. So yileyo ofuna sikwazi nathi ukumkhangela uThixo simazi yena ubuqu bakhe. Hallelujah. Kuba siyakwazi ukunika izinto kwizikhobo ungasebenzisi. Hallelujah. Amen. So uThixo uSesu Kristu uyakwazi ukufela but then aphinde ngokulampilo ye-Old Testament angakwazi ukuba asonde kuThixo azane naye. Hallelujah. Kuba yona ndiyifundileyo throughout iBhayibhile le eyona purpose nje uThixo ufuna ukwazana nabantu. Hallelujah. Ngoku iseyinto yakhe makazane nabantu. Kuba uthi kuMatthew 3:33 Matthew 6:33 uthi seek first the kingdom of God and his righteousness and all these things shall be added. Amen. So uthi masingawali lezi zinto bona masikhe yena. Hallelujah. So asisibangela yena ingxaki zethu esizifeyisayo automatically uzaziresolve. Amen. Hallelujah. So yona ukubhala uThixo. Amen. Esenza izinto kumuntu abantu uthi ufuna unento ba ingasabantu baze bamazi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Nami ndingumuntu hallelujah kulile kufeleni ekholwayo. Hallelujah. Amen. Nami ngikhule hallelujah phakathi kwefamily ekholwayo. Amen. Lonto ngathi itshintshile kumbam ngokuhluka kwabantwana. Hallelujah. Amen. But then kodwa ke kwafuneka kodwa nami ndibe nexesha weBhayibhile ndidisaye ngikholwe kule nto bayikholwayo abasekhaya. Hallelujah. Ngiyithathe le decision ndikwazana lento abazali bayazi. Hallelujah. Amen. Ibe nokumazi nami. Hallelujah. Kule mthethayo lapha. Amen. So nami njengomuntu kule enkonzweni. Hallelujah. Kuleli izenzo zenkonzo kodwa yena bengingamazi. Hallelujah. Amen. So
Abantu bafike ixesha haleluya ukuthi baziveze kumbani haleluya. So nje ukufuna kwami nje njengomuntu ke nami kule ululutsha haleluya. So ululutsha lento abantu bathanda ukukhathana haleluya. Bathi kunento ethanda ukupheleka bakuthi hayi uqala uphila ubomi kamnandi leluthixo uzawulanda sotsha haleluya. So namhlanje ndathi phansi kwalo influence uthi hayi noma ndento ndiyayibona nje bese apha endawo ndabona sotshatha nalini amen. Kuba yona nto yam ngengafuna ukube ndibona namantombazana ke so ndabona hayi mandibone sotshatha mani haleluya amen. So abantu bafike ixesha mani ndiyakwekhala esikolweni haleluya. So I think when you tell us to come and okay, you open the program and say, "Ngonzweni, hallelujah, amen." Yeah, it's a very beautiful mark. Hallelujah, amen. So na kwa nitaukula kuna beautiful mark. Hallelujah, amen. Kona yote sasa nikumbula back, hallelujah. Kanya before dunia tu kena high school way. Kona leo sitambana ile crossover na for new year, hallelujah. Kuthomu makatandaza le life kunyaka sinako amen. Ndakukula ngisithi ngithandaza sithi nje ngifuna ukuphilela yena ufuna ukwazana naye amen. Manje ndakubeka nje kwipoma ngikhobolana nomali haleluya amen. And then kwenzeka ke nyani kanyaka kwakhona nje ishaking haleluya komibamba eyayindenza abantu ngifuna ukumazi uThixo haleluya amen. So ngoba iBhayibheli ndafuna ukuyifunda ngoba ndifuna ukufunda kwanza ushumayelo kanje ndafuna nje understand kwaye ndafuna nje understand kuyo abantu abaninzi bayifunda iBhayibheli basona bakholwa. So nami ndifunda nje but ekufundeni kwami yayisiya nje iba interesting manje ngifunda but nakholwa nje ngifuna nje ukumamela cha throughout the process hallelujah ndagula hallelujah amen. Nasengizabaqhaza ngencamukele yini hallelujah. So ndagula into eyiserious ngiyabaxela kodwa yayiserious lokho ndangaqele ngayo ndababonisa ngathi bengathi ncinci hallelujah. So ndangihleli esikolweni khona nje ndabanda khona nje iphela ndabanda iswini hallelujah amen. So the day the guy badile ngakwazi ngafuna ngithophile kahle ndala ngafuna ndala ngithi haleluya ngithophile amen. So yayimanifica ke lo maxesha kake kuba ndingumuntu ke nakuthanda uziyaqela iphezulu into yesikolo amen. So nayi uyincama bathe khomanifika antu mabo mantrela abantu basendlini ngayiwale ngikali ngiyahamba kumhlaba ngikhala ililo ngalo nje labaqala ikhona nje into khoya beswini abandisa ke eklinikhi haleluya bandika ipilisi eklinikhi asebenza abantu badetela haleluya but eziklinikhi ezipilisi zange zidenzile zange zincede ndaphinda hambe uhlala esikolweni ndabuyela esikolweni waphoshala esikolweni umama wathi manje ikhona iklinikhi ekhoyo phaa e-66 haya phaa xa ndifika phaa abanika ipilisi nabo bathi uba ezipilisi asebenzanga bazondisana i-specialist. So ndiye ke phaya ndisebenzise zingasebenzi baphinde futhi baviye phaa kubo xa ndifika bandike ezinye instead of abandisekuphela bathi xa ezasebenzanga uzawusa ku-specialist try ezi ndisebenzise nazo zingasebenzi ndiye kwesithathu bathethe into eyi-1 hayi ndadikwa ke ngoku ndadikwa nyani hayi ndakuhlala erumini yam ndacinga ke ukuba endlini ke kule abantu abathandazayo mhlawumbi ke kufaka umthandazo amen haleluya but yona ibona le kayo umuntu kwanisha kwamasendlini bayafuna endlini sinjani sisunda nami siright ngangibona isebona amen. So ngiyapretend ngathi ngiright right ngandithoki imeko yami zange ndichazela abantu baninzi ayingathi zizazibulana sama le-drip esibheke xa ndijongile ngoba ihlobo yayiserious ngayo lento ndinakwazi yayiserious nyhani. So yayinto evele ifike ibe yipain evele ilibambe nje isisu sonke ebusuku haleluya. So yonke ngadisana hamba ngihlamba ngithandaza so ngazazi uzinikela uThixo ngimane ngithandaza ngifuna le Bible amen.
kodwa kulo process still yabona ipheli yana isekhona yona amen kulapho kuyandeza le ndafuna ukwazi abangubani uThixo amen but yona ke through lo process ke ngoku uThixo uyalwandisa yona bawumuntu ufuna ukwazi nabantu ayingofuna moda ufuna ukuphisa abafuna undazi amen hallelujah so ke ngoku uThixo wanika ipeace engakwazi ukuexplain abantu but ipheni yahleka ikhona kulezi sibuko amen but iwani ebanye mhlawumbe kahamba komhlaba hayi yemka yona amen kwakuse kufika nabantu bathe hayi ukubona abantu futhi selesiza ne-alternatives abantu kabuye egqirheni haleluya amen ngathi hayi lapho haleluya kuThixo amen so konele fumana singasingabantu khona i-alternatives uThixo uyamphosa okanye umphosa ukwazana noThixo so abangela kanti uThixo ngakubhekele ngisweleke nalento ngezulwini kunoba bene-alternative amen kwalezobhezi amen so ke ukuthandaza kwami ukuthandaza ongaphela nokutshintsha ehlwane into uba ndifuna ukwazana nawe Thixo eziveze ngithe sotshintsha umthandazo wami isibuko sazinikela nje kanjalo Uthixo ungumntu ofuna unceda abantu but ke ngaphezu kwalento yokunceda abantu ufuna ukwazana nabantu njengoba ndisitsho amen kuba kunabantu abaza kuThixo amen befuna ukukhona into ezakuncedeka ebomini babo and ke ngoku xa bencedile kulaa nto bavele baduke bemke amen so yiloo nto uThixo ke ngoku unento yokuba xa ufuna ukwazana nomntu so that loo mntu lona xa imnika le nto ayifunayo angeni kuyo amen so namuThixo kwezozivumelana nazo wandithatha wase kwiprocess yomazi amen la process njengoba ndisiya ndimazi ke ngoku ndasiya ndizinikela mo kuye isigulo semka sendiyeke ngokusithandazela amen into yakwazi ukuphikiswa nangogqirha amen haleluya so ilapho ke ngoku ndiyayibona ke ngoku le ithetha ngezempilo athi uThixo utho ndizawundazi uba nam ndamazi uba ungumthixo amen haleluya so uThixo ufuna ukwaziwa haleluya eyona nto ibaluleke kukwazi yena haleluya ngoba isesifeyisayo amen haleluya kuba ndafuna ubambe haleluya ikhona ivesi uYesu Kristu athetha ngembewu haleluya emhlabeni ikhona le mbewu xa bayiwele kwindawo yerokhi amen haleluya xa bakuthi le umthi lo akakwazi ukuyikhuphula kahle because umhlaba uqinile amen haleluya and umuntu esaphinde futhi ayinterprete ngokwakhe nemithi athi ngabantu amen haleluya uthi isidi lelizwi likaThixo amen so uthi ke ngo le type yabantu haleluya xa kufika i-temptations iwe kuba ingekho protect enough because unasika umthi lona umthi lo xa ikhula kukhona iiroots ezinyukayo ezantsi haleluya and nee-roots zomthi zezingabonakaliyo amen so i-strong kumthi ukwazi ubamba umthi amen so nee-roots zomthi izimfitshane ziyakhawuleza ukuwakafuza amen so uThixo ke ngolithandi ngabantu haleluya abengekho protect enough uThixo amen xa kufika izakwithi baye bawe amen so ke ngolento kuthetha ukuthi ngokumazi uThixo konke kaThixo uyokwazi ngoThixo into e-private haleluya uyokwazi ngoThixo amen but then ke ngokike nefuthi ezipublic ezibonakalayo amen so njengoba umthi lona i-strength sawo uphaa ku-roots amen haleluya and then le into ingaphandle yenzeka ngenxa yento phaa kwe-roots amen haleluya so kuthi athi ke ngoku kuDaniel 11:22 kuthi those that know their God shall be strengthened and they shall be exposed so amandla akafanele kwazi amen akho ingeno noyenza haleluya but the more umazi i-strength uyafumana amen nami lokho ndayibona khona amandla afumaneka ekwazi ukuthi amen njengomntu ebelapha phandle nami haleluya kodwa lathi izokungeza emazini uThixo zaphela bonke i-desires amen haleluya ze-temptations ofuna ukwenza into zokutsha yena umazi so yena ukunika amandla okuqoba haleluya awumazi haleluya
one. Jesus is the case. Amen. Hallelujah. Amen. Tuliona ya usustainwa ilabi ngabonakala. Amen. Hallelujah. So which means umuntu i-proof yoba umuntu okanye i-evidence yoba umuntu utheni wahamba noThixo ayonto ibonakalayo. Amen. Akuba mhlawumbe ushumayela kakhulu. Hallelujah. Isekwazini ngoThixo. Amen. So kukhona apha ke ngokunengxaki laba bantu. Hallelujah. Bangabantu abathetha kamnandi bantwini. But then bengamazi uThixo. Hallelujah. Bengamazi uThixo because Thixo bashumela ngayo. Babukeka nyanto ngabantu abamazi uThixo but then ingusabanazi. Amen. Hallelujah. So na ke eyona nto imfikisa apha hallelujah bangathethe ke uthi phakathi kwenu unokwazana noYesu. Amen. So nathi sifuneka lonhliziyo amen ukufuna ukwazana noThixo. Amen. Yeah, more than izinto esizenzayo kuThixo but sikwazi ukwazana naye. Amen. Amen. Singakwazi ukungena kuThixo singamazi. Hallelujah. Mhlawumbe ungakwazi ukwazi kuThixo ungamazi but yazi uThixo umbakhe kusuke phayana. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So each and every verse it in him calling we trade him we live him we move in him we have our being. Hallelujah. So ukomi bomfuna kusuka kuThixo. Hallelujah. So kama uThixo ke ngoyisustain umuntu. Hallelujah. Amen. So nalapha sitho eZekiel uThixo esenza zonke izinto azenzayo. Hallelujah. Ku-Old Testament eyona nto nje kufuna ukwazana noThixo. Amen. Hallelujah. Amen. So nathi besulutha xa sohlukana nje le Pasika ingase mhlawumbe singanikwa loo manje. Hallelujah. Safuna loo manje komazi uThixo ngasistrength oba nathi sikwazi sihlale ku-city place sithandaze. Hallelujah. Sifunde izwi. Hallelujah. Amen. Asinike loo manje. Hallelujah. Kuba inkonzo le yona hallelujah yeyoba sibe empowered kuba sikwazi ukubana leadership uThixo. Hallelujah. So if siza apha kule ndawo but xa sinikile apha sikwazi ifunda but sikwazi leadership nayo then sabe siyayi-organize inkonzo but inkonzo kumele isinika ipower yoba sikwazi uba siqaqhubeke iveki sibe ngabantu abane-leadership uThixo. Amen. Hallelujah. So umthandazo nje wethu ulutha. Hallelujah. Ndile ukumazi uThixo. Hallelujah. Amen. Ukusinika amandla uba simazi uThixo. Amen. Naye asondeze kuthi. Hallelujah. Amen. Nam ke ndidinge mdala. Hallelujah. Amen. Nam ndivulele imithuba. Hallelujah. Amen. Ukhona umama wethu umama uJanti. Hallelujah. Abalindile kwam for ukubuyelela. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Uba bengizayifuna le nto izawuthi siyekeleni sihambe emhlabeni. Hallelujah. Sishumayele ivangeli. Hallelujah. Kodwa ke angizoyifuna ngoma. Hallelujah. Ngenxa yexesha imizuzu eshiyekileyo mincinci kakhulu. Hallelujah. Ndiyabulisa ke nami bangcwele ngelithi igama lenkosi uJesu omkhulu phambi kwenu ngamnyanti. Hallelujah. Siswele ithanda kakhulu inkosi. Hallelujah. Amen. Nginceda nami ukuthi uzongamazi. Hallelujah. Sendiyambulela. Hallelujah. Ngibulela abantu abatsha. Hallelujah. Egameni elihle lenkosi uJesu. Amen. Ngepasika abanye babethi imali. Hallelujah. Idonga linyukile kuyaphunywa. Hallelujah. Ba-celebrate ipasika ngendlela yabo. Hallelujah. Egameni elihle lenkosi uJesu. Ngifuna ukuthi ke mina ke kuni bantwana bami nikhethe kakuhle. Hallelujah. Amen. Nikhethe kakuhle. Hallelujah. Ukuze hallelujah
yenu nizokuyichithela kuSomandla. Haleluya. Egameni elihle lenkosi uJesu. Ndifuna nje ukufunda ivesi encinci. Haleluya. Incwadi yeNtshumayeli ngo-11. Haleluya. Ivesi 9. Haleluya. Ithi vuya ndodana ebutsheni bakho, ikuchwayitise inhliziyo yakho ngemihla yobudodana bakho, uhambe ngendlela zenhliziyo yakho nangokukhangela kwamehlo akho. Haleluya. Mamela ke ntomtsha. Haleluya. Ithi uma idlula ithe ngokuvuya wenze yonke into ethandwa inhliziyo yakho. Have pleasure in everything oyenzayo. Haleluya. But mamela linguqu. Ithi kodwa yazi ukuba ngenxa yezo zinto zonke uThixo uyakukusa ematyaleni. Haleluya. Kodwa yazi ukuba ngenxa yezo zinto zonke uThixo uyakukusa ematyaleni. Why? Because we are not of our own. Hallelujah. This is our bodies, but this is not our bodies. Hallelujah. Imizimba yethu indawo yokuhlala kaMoya oNgcwele. Hallelujah. Ngoba asiphili ngokwentando yethu. Hallelujah. Siphila ngokwentando kaSomandla. Hallelujah. Sisepaskeni ngosini uthi uYesu uthe eGetsemane ethandaza wathi Nkosi mayidlule lento. But uthi mayingadluli ngokuthanda kwami, makudlule ngokuthanda kwakho. Which is uYesu uqobo uyasibonisa ukuthi we don't live according to our will. We live according to the will of God. Hallelujah. Ngifuna ukuthi ke wonqandi ngebulela abantwana bami, secure your premises. Hallelujah. Uthi nqantshoyo xa unendlu. Hallelujah. Ufake ifestile, ufake ibhagla, ufake iyadi, ufake yonke into, awulindisela lingene. But secure everything so that isela lingangeni. Hallelujah. Now there's this thief enkudeveni ophumela abantu abatsha ngandlela zonke. So now when you are in Christ, so khona endlela kaSomandla shilo mpirela wathi okubalekile ukumazi. Noma sigida apha, we are preaching the gospel of repentance. Hallelujah. Asigidi iphelele ehlombeni. Siyagida but iyadlule ekugideni. Hallelujah. Iyadlule ekugideni, iyadlule kumthandeni ngoba kukhona ukumthanda. Hallelujah. Ukumthanda nokumazi zohlukene. Awumazi. Hallelujah. Uyamlinda kuye. Hallelujah. Even if izinto ozithandayo azenzeki ngendlela ozithanda ngayo, but you stand firm in faith in him because was yena. Hallelujah. Challenges esidibana nazo singabantu abatsha. Hallelujah. Esikolweni, emisebenzini. Hallelujah. Kukhona ipuzzle endlife. Hallelujah. Amen. Phaya kula puzzle noba sekuthiwa ushota u-E. Hallelujah. Kodwa ngeke uzuthathe uthi umfake endaweni ka-E. Thini kanjalo? Ungafithi kwindawo ongafithi kuyo. Ungazifithisi ngokufuna baku-understand. Wena you must know ukuthi mina I am E. Khona ongaziyo, khona on-understandayo. Though the whole world lingan understand, but kukhona on-understandayo. We are preaching the gospel of repentance. And in repentance, iba offensive umuntu othandilizwe. Uma kushunyelwa inkonzo yokuguquka, inkonzo yokuhlala ngokungcwele, inkonzo yokwazi uKristu. Uma ifika kumuntu othandilizwe, benthemosi ukumthanda zibe ezimbili ezahlukeneyo ukumazi. Uyamthanda but ukuphinde uthande lelizwe. Hallelujah. Amen. Ngoba kuthethwa ngalomuntu omthandayo uYesu, kuba offensive xa uthetha ngelizwe olithandayo. Uthandi benye bantwana bami. Hallelujah. Hallelujah.
egameni elihle lenkosi uJesu. Ndifuna nje ukutsho ke futhi ndifuna ukuthi check your surroundings. Be cognizant of the surroundings zakho. Because if bad company, it will corrupt lento enhle oyizamayo. Hallelujah. Your friends that is around you, your leader that is around you, if it doesn't glorify your God, iza kuphazamisa kulo Thixo wakho wena glorify. Hallelujah. uThixo simglorify ngengqondo zethu, simglorify ngomphefumulo wethu, simglorify nangemizimba yethu. Ngxaki kumzimba. Hallelujah. Amen. Kodwa kuba sifune ukwazi yena. Hallelujah. Sidlule kuhlawumbe lokugida. Hallelujah. Noma sikhwekwa, kodwa sikhwekwa ukuthi ubani lo simkhwekwelayo. Asikhwekwi ngoba kumnandi ukukhwekwa. Asenzi ithomo ngoba yakumnandi ukuthomola. Hallelujah. Kukhona umuntu. Hallelujah, esimenzelayo. His name is Jesus Christ. Hallelujah. Sevala. Hallelujah. Kubulela kakhulu bantwana bami. Hallelujah. Futhi ke ngoku umthandazo wami kuba nalento esetshila umzala lompirela. Lento ine-individual ayihambi nesininzi. Yilento lithi noma ihlombe le-keyboard alikho. Kuthi ubusendlini kuvuke intshisakalo yokumkhithela uwedwa. Yilento ke ngoku sikhonza yona. Hallelujah. Yilevangeli esishumayelayo. Not ivangeli yokwenzela abanye banibona bathi akwazi ukwenza, but senze ivangeli lokubana avume lo esimenzelayo ukuthi simkhonza kakuhle. Asikhonzela ukunconywa ngabantu ukuthi senza kakuhle, kodwa sikhonzela ukuthi lo esimkhonzayo asivume ukuthi senza kakuhle. Hallelujah. Amen. Nami ke bangcwele ngamazwi nje okubulela abantwana bami. Hallelujah. Egameni elihle lenkosi uJesu ndizonikela nami. Hallelujah. Egameni elihle lenkosi uJesu ngifuna nje ukuthi have faith in God. Because if faith, if presence kaThixo ikhitshwa faith kuwe, it keeps the presence kaThixo faith. Hallelujah. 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 Ndizocela hallelujah sesivala. Hallelujah. Zocela mama class asithandazele sivale. Thixo wamonendlebe, Thixo wamavayo, umangaliso lizwi lobomi. Sesikhona somandla emva kwemini obuthandile ukuze sibe kule ndawo. Sithe Nkosi kuwe Mongameli, bengeze kwenzeka ngaphandle kwakho. Sithe Nkosi kuwe siphakamisa izandla, sithi bayethe ngoba uThixo nendlebe zova, uThixo nempendulo. Siyabulela kaMoya Ngcwele ngoba masikhokhela nguwe kuyenzeka, uma sihamba emva kwakho kuyenzeka. Sithe Nkosi ke Thixo namandla, sifikelele esiphelweni. Sithe Nkosi kuwe somandla, Enkosi kuwe mzali, uNkulunkulu namandla, manusikelele uphinde usikelele, wandise uphinde wandise, ngoba uThixo wenza njalo. Siyabonga babo, siphakamise izandla zonke. Sithe Nkosi kuwe mzali, egameni lenkosi Yesu. Amen. Hallelujah. So, mana ukutya, hallelujah.